Kar yɔ̈ɔ̈k dï ba. Ja wan loi live pan cɔl Kalthok. Pan cɔl Kalthok, ku loi kɔc cɔl Juba, ku ja kɔc dï. Yïn a cɔl Churchot. A cɔl Churchot. Welcome, Churchot. Wa cï röt. Wa cï röt. Awo woro bai. Awo woro. Na clear gat piny. Ënë jɔ jol many dɔŋ wok baai. Wek many wun mɔn wok atɔŋ wok pan cɔl Kalthok. You're highly welcome. Jɔ jol dun juɛi gan. Yam ŋer ënë baai jɔ moth yic. Wek cak moth wek kɔc daai ëbɛ̈n. Ke cä lönh ma American. Richard ya ŋer jar lo jalo ma tu Richard. Richard Ajuɔŋ ato raun Richard Deng le. Thɔn ma ŋer thɔn awai ma le. Richard ma ŋer yan yang ma ŋer. Ja chalu ma mer. Ma tur dut. Mai wun ma lundi to we. Acur jɔt kana. Yïn adï ya cur jɔt. Aruai rɔt nyïdiɛ. Aruai rɔt nyïdiɛ. Yen ke riɛr arëët. Ke ya wël. Ya wël. Bï jɔ lɔ medan yï kɔc daai. Bï cï riɔl yï dhiëth pan cɔl Kalthok. Ku ka jɔ lɔ medan yic, medan yic. Wɔ cït ka lui dhiëth Kalthok, bro. Kalthok ye thiaak. Na clear ke gat ke piny. Rɛc cɔl acɔt ke rou. Jiëŋ wun curi ma mari curi mar guɔɔr, ku jara cɔl. Ku jɔr Makur, awai Makur. Ane luaak diɛn na cï këdɔ, yï ba ka la lum tuta. Lɔk luaak röt thii dɔ, ja yo. Lɔk yï jam. Ba jam mɔ̈k ë kɔ̈th. Acï wɛl nɔm. Mën cï riak lony dhöl, ba lony dhöl. Abi wa pɔl video. Ayo da. Ye thok gol akuet. Ayï de jalo medani. Rere kana jodin. Live abi, a four. Kën kɔ daai yen man, ku tɛ̈ yïn amërɛ yïn adaai. Raan ajël akan. Ha? Ke këdït ënë yuit tïŋ thïn. Cɔk kɔc Amerika, Amerika da. Ke kɔc mïrïr nyuɔth. Ke mïrïr nyuɔth. Asa cath en mïrïr, yïmɛn guɔ cath en abac. Dhaman mïrïr akë guɔ bɛ̈n. Dhaman mïrïr akë bɛ̈n. Min jɛn cath mɛn, ke jël lui dhaman mïrïr, ŋö londe mɛn, min jɛn cath mɛn. Wunda a kɔc lɔ pɔrëc, e population lɔ pɔrëc, pɔrëc ya je ŋadi. Ŋuc e kë raan bɛ̈n. Kë raan bɛ̈n. Abɔ̈ ke kë raan bɛ̈n, acie kën nɔŋ mïrïr wala kɔc yïn. Ma hɛn ŋet bi. Jɔk cök ba la tïŋ. Apiɛth. Kuda. Yo ba. Africa. Ke ŋö dït ɛn yuic döt thïn? Ee yïn ŋa ke ŋat? Aywa, wara bɔr wumɛri. Ke däk ma. Oh, kënë ka bɔr wumɛri, ja cï däk ma. Ke däk ma. Këdït ë cɔl Blo community ka jɔ naŋ yut ëköl. Kɔc Macär ke diɛt ke. Wok atɔ̈ Kalthok bɛ̈ny, Peter. Wok atɔ̈ bɛ̈ny cɔl Kalthok. Ya brother Alier. Ku dual abël wa. Yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny, yïn ca thok bɛ la muɔɔc ka lim piu, but an cï la dhuk ciëën. Wok atɔ̈ Kalthok, thaŋ wek kɔc, wek kɔc cï thiëc, wok atɔ̈ Kalthok. Sorry for that. So wok atɔ̈ pan cɔl Kalthok. tɔ̈ round dɛ̈. Ja Cɔc Ajuɔŋ lɔ Mamer. Awuɔl Mayan Ajuɔŋ, jana cɔl Thɔn Awany Malec. Deŋ Lec, Deŋ Matuŋ. Ku jana cɔl Mayɔm Riak. Ku kɔc ka kɔc cɔl Jɔk Lok. Mai wun malum bï jɔ tɔ̈ ke we. Raan acak thun ke, raan acï ka cuk cɔt. Kɔc cɔl kɔc ka thok ke gam na be cɔl de kɔc cɔl de. Raan cɔl Acɔt Kerou. Aka thëkën ŋany juëc ke cök. Aköp raan tem röl. Aköp raan tem röl. Ë cɔl Aruɔp Agut Malual. Aruɔp Agut Malual. Ë cɔl Aruɔp Agut Malual, ë cɔl. Ë cɔl Agut Madit, brother to Arsenal. Madit. Ë jëi mooi kënë, kɔc aa jɔk, ku ja jɔk lok. Acie maar ëbɛ̈n. Go bɛ̈ny. Ku ka tɔ̈ të cɔl ka thok wek kɔc bɛ̈n ë. Taŋ yïn raan jadid ë të cɔl ka thok. ŋö kɔc Ŋɔŋ Nyaŋ. Ke Ŋɔŋ Nyaŋ. Aa kek atɔ̈ leŋ mum. Ee Nyaŋ ke dɔm raan dɔm. Ee thɔn döŋ yɔl akɔ̈t. Akën ke thɔn muk yɔl akɔ̈t. Akë thɔn döŋ yɔl akɔ̈t, akë musama. Zino Nhial në Dulu Kuer Nyaŋ, ku jɔl a cɔl Mandela Israel, Dun Ajuɔŋ. Dun Mony Cï Ajuɔŋ is welcome. Ago ë cɔl röt nyuth yɛn ka të cïn yï yiëk. Të cïn yï yiëk yellow card ke red card next to yellow card. Kek ya lamden ë kë lueel. Të cïn yï yiëk red card number 1 ke number 2 ku yellow card and the green. Ake Mony Cï Ajuɔŋ is around. Ku wa tɔ̈ të cɔl Kalthok. Yïn ca muɔ̈th arëët bɛ̈ny Adut. You are welcome, wa tɔ̈ të cɔl Kalthok. Ke pan cɔl Kalthok. Ka tɔ̈ wo thïn, ca muɔ̈th pan cɔl Pagara. Ke raan cɔl Abɛ̈r Yuɔm ɣɛn. Ke riääk Abɛ̈r Yuɔm. Ku dual wa mäth ë Buny Riɛŋ Jël. Yïn ca muɔ̈th pan cɔl Indonesia. You are welcome, ai kɔc cɔl kɔc adït. Ke jalaŋ adït, jalaŋ adït ŋoot. You are welcome, brother Aduma Cholgo. Yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny. Wok atɔ̈ të cɔl Kalthok. Sorry. Ana kë location of pila kai le wene. So an cï bɛ̈n lately. Kan cï bɛ̈n ku jak watch live. Ë kɔc adït ka. Ëra brother, ë kɔc adït. Yïn ca muɔ̈th pan cɔl Rumbek. Yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny. Yïn ca muɔ̈th wën muɔ̈n dhɔ̈ɔ̈r yic. Yïn ca muɔ̈th Amthia Nyar Jur pan cɔl Kenya. Wa tɔ̈ ka thok, pan cɔl ka thok. Ya. Ke tuany aduŋ yök, kun aguro kuma. Ee cɔl wun tooc. Ke wun tooc a wun. Ake cɔl wun bï. Ake wun kulek. Rajol Tonton na tɔ̈ round. Jara jala kul jama gur ma kwɛc. Raan dït cɔl Tharu. Ke Tharu ma jam. Këdï jɔl Muthul Ayaŋ atɔ̈ round. Bï jal raan cɔl Thɔŋkï. Ayï thɔ̈r ku moc yïn. Ke jɔl Abu Thɔŋkï ku jal raan cɔl Muthul Ayaŋ. Jɔl Muthul Ayaŋ. Bɛ̈ny. Ana bɔ̈ Gor Magar bɛ̈ny loi dï. Wek këda rek thiëc rɛɛr. Abu kol tï kok. Abu kol tï kok. Abu kol tï kok. Aywa, bɛ̈ny ma wal yï rɛl yuic dhadu. Kata puɔth bï thiëc dhadu. Yɔl welcome ma wan. Yï yuic tïŋ adi bɛ̈ny ma wan. Ja yuic de rac kul kɔc rɔt acïn mïrit. Acïn mïrit. Atɔ̈ wut de kuɔr, tiɔm ŋɔk de kuɔr. Wut kɔc dut bany tɔŋ de kuɔr. Ke dɔk anɔŋ de den de kuɔr. Wut de jɔŋ gäär de kuɔr. Jaga. Mane wa cïn thɔn tɔŋ dɔ̈r rëc ba kuɔny ye bï looi rɔt. Mai, welcome. Nɔn de cï Magar bɛ̈n. Magar thik atɔ̈. Bï Bol ajama ka nɔŋ kuany ŋɛn, kuany bï kuany. Ake ciëër bï yen, yen kɔ̈u tïŋ ke nyiɛɛi yen aruk jal nyiɛɛi kɔ̈u piny. Arɛ̈ɛ̈r kuany acï nyan kɔ̈u piny. Nyiɛɛi kɔ̈u piny, yen kuany. Corona. Okay, corona. Corona. COVID-19. Wal COVID-19 acï yök. Okay. Wal COVID-19 atɔ̈ Gor Magar. Wal COVID-19 atɔ̈ Gor Magar. Jawali, ku duɔl arëët bɛ̈ny Council bï, yïn ca muɔ̈th Council bï pan Juba. You're welcome, brother. Acur cɔt. Acur cɔt yïn rɔt tïŋ adï. Acur cɔt, bäny acur cɔt. Acur cɔt man akuma bä bɛ da bï bɛ a tïŋ nyiɛɛr path, yïn acie duɔ̈p bɛ tïŋ nyiɛɛr path. Ëkë rɔt cɔl aciëk acur cɔt ëna ja ke tök abac. Ë ba lɔ ru Juba ka nyuɔ̈th yic. Richard Yam Maŋer acï bɛ̈n bei nɔŋ kɔc dun cuɛt. Richard Maŋer, Richard acɔl Awany Jack. Richard Mandela atɔ̈ bï dan, Richard acɔl Majër Deŋ. Richard Malar Gɔŋ ë ka RC wun Mayan Ajuɔŋ. Richard acɔl Dut Macekan. RC wun Mayan Ajuɔŋ, Mayan Ajuɔŋ ë Tharam, Richard acɔl Thɔn Awany Malith Deŋ Matuŋ Lec. Bara ënɔk, ënɔk. Ake yellow ku red card. Ye kɔn ye kaŋ gam red card, ye yellow. Ë rɔt cɔl Matur Dut, Matur Dut. Atɔ̈ round. Ku jara cɔl cɔl Mamer. Ake Mocor. Ë jam ŋɔŋ cak. Ku jara cɔl cɔl Many Tɔŋ, ŋuɔt ban bɛ ke dït ban ŋɛl bï lok dï kan. Cï raan, ku cï raan, raan. Raan cɔl Jaka Awan. Ke Jaka dït kënë. Ënë kam adaŋ kɔc cɔl kɔc Dut. Kɔc cïn bɛ piath arëët mɛ. Acï dhiɔm thok adït ke acie kë bɛ̈n looi. Aca acï nyɔm keek. Acï ŋɔ̈ɔ̈r Riaŋ Maŋer. Riaŋ Maŋer acie rin puɔr bökec. Riaŋ a wet taŋ kɔc cɔl kɔc Dut. Ë ke Riaŋ Maŋer kënë. Rɛc cä Riaŋ Maŋer alam thieth, juan thieth, ku alam thieth, ku ayaŋ thieth. Red card. Red card, red card, there's no yellow card. Raan cɔl Agëröŋ Aluɔŋ. Yïn acï kɔc duɛɛc raan cɔl Riɛŋ Awot acï bɛ̈ɛ̈i. Ku Riɛŋ Awot ë jɔ ku yeŋa bï bɛ̈ɛ̈i lɔŋ röt kɔc cɔl röt Juba. Riɛŋ Maŋer ke göl acï nyuɔɔc yic baai dɔm. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th cuɛc cök. Ca muɔ̈ɔ̈th thɔn aba. Bara banya wol ŋo, ŋa cïn yïn ŋɔ̈ɔ̈r, ŋa cïn yïn ŋɔ̈ɔ̈r kan. Ee wun ŋuti ke. Ayaŋ cïn ke baŋ. Lot lat le ben yure kɔc ya ke tiŋ ba piny. Okay. Yen apath bɛ̈ny. Ke chairman kënë raan cɔl Mawun Athluɛth Aber, raan ke muk pan cɔl Puluk Payam, biäk kɔc ë yuit. Kënë acï bɛ̈n pilic, acï rul wun bɛ̈n ke ya yuit, acï bɛ̈n lɛ̈k kɔc ya Makuëth. Ku ja all organizers wun tɔ̈ tujar röt Juba, ku jɔl a kɔc cɔl kɔc ë dut. Ku ka tɔ̈ pan cɔl Kalthok, tɛ̈n wek kɔc ku Kalthok. Pan cɔl Kalthok atɔ̈ thïn. Ë pan cɔl Kalthok. Gɛ̈r Yam Aŋer acï bɛ̈ɛ̈i bï kɔc cɔl kɔc ë dut. Jao, bro, acïn score cï röt looi wook, ku ka yen ë göl yït kan. Ee ke raan number one cï ja bɛ̈ɛ̈i bï je raan cɔl Riak, Riaŋ Awet. Tɛ̈n kɔc cɔl röt Juba, tɛ̈n kɔc cɔl, I mean, kɔc cɔl kɔc ë dut. Ee ke raan number one kan. Raan cɔl Riaŋ Aŋer. Riaŋ Awet yen ke göldan kan, bro, Riaŋ Jök. Riaŋ Aŋer acï baai dɔm. Riäŋ Maŋer ba dɔm. Ayuda cï naŋ ater ba ke kɔc ca jam aka Ayuda ŋɔr mi lɔ thiëk. Kɔc cɔl ru Juba ja Ayuda ŋɔr mi lɔ. Ku kɔc Adut aa jam Ayuda ŋɔr kɔc dït. Okay, Riäŋ Awet in the foreman, brother, in ŋɔr Ayuda kɔc Adut. Raan cɔl Riäŋ Awet medan acï dɔm. Ya, bro. Riäŋ Awet medan acï dɔm. Ke Riäŋ Awet acï nhom diaŋ arëët. Richard Riäŋ Maŋer acï medan acï dɔm. Thank you, brother Makon Aris. Your good comment. Ayuda acï naŋ ariir arëët wek kɔc daai. Ayuda acï naŋ ariir bï taŋ kɔc cɔl ru Juba ku ja kɔc Adut. Kɔc Adut aa Ayud ŋɔr kɔc dït, ku ru Juba ja Ayuda ŋɔr Malɔɔth. Kënë aca ariir acï bɛ̈ɛ̈i. Alony ku ja ariak ke ka ŋɔr Ayud. Acï cie Ayud ka rɛc. Ka ka rɛc Ayud. Aka bï piŋ dhil tariŋ cɔl Riäŋ Awet. Ke këdï luel an abï piŋ dhil tariŋ Awet. Akëth acïn lëbï bän wun ɛn ë nɔm Mamer, cɔl cam ŋɔk nɔm Mamer. Okay, brother, ya, kana bä bän taŋ kɔc cɔl ru Juba. Kɔc cɔl röt Juba ka wek kɔc daai, ai jama wun ɛn acïn käŋ agɔk ë luel, ariɔc ɛn ajɔt töŋdiɛn. Ë dhai ë yuiir wala ë da looi ma kënë. Kɔc cɔl röt Juba na rɛc cɔl ma wun riŋ. Ë Mariɛt kɔc cɔl röt Juba ma wun riŋ. Ë dɔc liɛr rɛ̈t awuɔl madiɛ̈r. Röt Juba ɣɔn arɛc cɔl ma wun riŋ, ku jal arɛc cɔl ma cɔl Nyabil, ku jal arɛc cɔl Akec ma kök tök. Ë yuëër acï awul muɔth ma bï yït bï rɔt piŋ wek baai wek kɔc daai ëbɛ̈n. Ku ka ca muɔɔth Nhialic abï a tɔ̈ ke week aköl cï luɔt. Acie kënë köl ku acie kënë run. Mɛ̈ wun Maluŋ diɔp bï tɔ̈ ke wek aŋot cï la miäkduur. Keep sharing and anaŋ cï wuɔɔr awuɔ̈c ë video da yic, or anaŋ kë thiin cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c ë difficult tɛ̈n ka lɛ̈k ɛn ba nyic. Ka ye dhak kë bï lɛ̈k wrestlers, organizers, or ye network da këc piath ka lë ba lɛ̈k abï can ba nyic. So a network da na piɔth kë lɛ̈k ɛn. My sound ëbɛ̈n ku ye guut ke lɛ̈k ɛn. Raan cï bɛ̈n raan cɔl Aluŋ Mabur. Aluŋ Mabur acï Riɛŋ Awet ja waar ciëën, ke Riɛŋ Awet acï nɔm diaŋ yic. Raan cɔl Aluŋ Mabur acï bɛ̈ɛ̈i bï. Bɛ̈n dhil nyin ye. Raan lɔ ye puɔ̈u päl piny. Raan cɔl Aluŋ Mabur, raan cɔl kɔc dun cuɛɛr. Mɛnh dhil acïn ke piɛ̈ɛ̈r ëmɔ. Awuɔl ë ŋa ca bɛ̈ɛ̈i? Magaŋ Kuɔl. Aiwa. Magaŋ. Ë mac raan. Yïn ram nyin miɛt bɛ̈ɛ̈i. Mɛn ë mɛn aba tïŋ wek kɔc ë tɔ̈ piny nɔm bɛ̈n. Ë mɛrac. Okay. Ë mac dhaŋ. Raan cɔl ŋa në? Raan cɔl Ac Malith, Pandaŋ Kuɔl. Ë Pandaŋ Kuɔl cï raan cɔl Aluŋ Mabur tiit. Raan cɔl Pandaŋ Kuɔl cï raan cɔl Aluŋ Mabur. Aluŋ Mabur raan kɔc cɔl kɔc dut. Raan kɔc dut cuɛ ku jara. Ka Aluŋ Mabur ku Pandaŋ Kuɔl raan röt Juba. Pandaŋ kan na thar kuac. Kɔc dɔ̈ŋ atëkë. Hey, jara ca Pandaŋ Kuɔl. Bï Pandaŋ Kuɔl ku jara cɔl Aluŋ Mabur. Aluŋ Mabur raan athar kuany alath. Kën athar alath. Aluŋ Mabur acï raan cɔl ŋadï acï kuany. Aluŋ Mabur acï Pandaŋ Kuɔl acï guac. Kɔc cɔl röt Juba anɔŋ 1. Ku ja kɔc dun cuɛ anɔŋ 0. Bï thiäŋ lëŋ nhom le ruei. Awun nɛn akuc käŋ agɔk tim thɛɛr ɛn. Raan cɔl Pandak ku jal raan cɔl Aluŋ Mabur, Aluŋ Mabur piny ku Pandak down, Pandak pok. Aluŋ Mabur piny ku Pandak nhial. Kënë acï wun dun cuɛ cï diaŋ nhom. Bada bɛ̈ny Awuɔl. Ë mɛrac. Ë mɛrac. Aca lueel ake mac raan. Ee mac raan nɔm. Ake mac raan. Ku raan dɔ buɔ. Ku raan dɔ buɔ. Ku ke kuan tök, ke kuan cï liöp yök. Ee, kuan cï liöp yök. Ee, yen bɛ̈ny Abuɔl yïn cuk leec. But we ka baden. Telephone kuɔn aba dɔm. Ye panda ke win bɛ̈ny Makuei. Na line da ye clear ke gat kë piny ba nyic, na ye clear të dɛ wek apuɔth. Na cï clear ke gat kë piny ba nyic position ba waaric. Ye yen cuk rin bɛ̈ny na ye clear Buny Riaak. Ee ke cɔl Jaka dït ka cï bɛ̈ɛ̈i bei kɔc dut. Acï guɔ ŋual, acï guɔ ŋual. Acï guɔ ŋual, acï guɔ ŋual. Acï guɔ ŋual, acï guɔ ŋual. Jaka dït acï guɔ riac, Jaka dït këdɔ acï guɔ ŋual. Ee Jaka dït ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ë rɔt cɔl aciëk, aciëk, acut këde Jaka cïn këde kënë. Hey, yï wä bï rɔt baku. Yï wä bakur. Ke yïn guɔl arëët kam muɔny na, këdï gät piny nɔm piŋ. La yïn guɔl ë piŋ ëdï. Kɔc jɔt röt Juba acï naŋ ɣöp. Wïït bä dhɛ kɔc ke ŋɔ̈ɔ̈r raan cɔl Aluŋ Mabur, jɔl raan cɔl Pandaŋ Kuɔl. Ka kɔc ke ŋɔ̈ɔ̈r ke wïït. Raan cɔl Aluŋ Mabur acï raan cɔl Pandaŋ Kuɔl acï wïït. Ku wac alɔ man raan number 2. Raan number 2 jɔ bɛ̈n biic, kë raan Jaka dït acï biic lɔŋ kɔc dït. Ë Jaka dït acï kɔc dït acï bɛ̈ɛ̈i biic. Ë raan cɔl Jaka. Jaka Alony. Jaka Alony nɔŋ kɔc dït. Ku na wɔ Jaka Awan. Jaka Awan. Ye kaŋ wa wölit. Ye ŋa kënë? Ye cɔl ŋa? Ye cɔl Maŋar Mathiaŋ Rɔm. Maŋar Mathiaŋ. Ye wën Mathiaŋ Rɔm. Ye cɔl Maŋar Mathiaŋ ku jal raan cɔl Majaŋ Alony. Maŋar Mathiaŋ Rɔm ku jal raan cɔl Jaka Alony. Jaka dït kënë. Jaka dït ɣɛn athar kuac. Wën Mathiaŋ Rɔm, Maŋar Mathiaŋ yen athar dhöŋ alaal. Ë Jaka dït ku jal raan cɔl Maŋar Mathiaŋ. Wɛ̈t tuŋ wën Mathiaŋ Rɔm. Wɛ̈t tuŋ wën Mathiaŋ Rɔm. Acï Jaka cï nueet. Akala ke kac. Akala ke kac. Ë Jaka dït Alony ku jal Maŋar. Ku jɔl yɔl Maŋar Mathiaŋ. Maŋar Mathiaŋ Rɔm ku jal Jaka Alony. Jaka Alony anɔŋ nɔm thok. Jaka Alony. Wɛ̈t tuŋ Jaka dït. Ku wɛ̈t tuŋ wën Mathiaŋ Rɔm. Ee yuït abuk jɔ piŋ na raan cɔl Koc, ye këdɔ ye yuït wala cï yuït. Bada bany. Yïn atïŋ adï? Acie yuït. Okay. Because raan acï raan mom biic. Okay. Ë kɔc ke raan cɔl Ribri, raan cɔl Mawut. Mawut Mabur Döŋ Ajak, kënë ka cie guëc, a yuït Jaka acie guëc. A kɔc acak dɔm ku jɔ raan bï momic. Ë suppose bï naŋ Ribri, bï naŋ këdäŋ. Ee kë kënë acie yuït wek kɔc daai, acï ka këc kuɛn akën thïn. Banya ye kɔc ajai a kupar koth, kɔc daai ajai a kupar koth. Ai kɔc dɔm kupar. Ke Mawun Däŋ Mabur ayï jak kën aka cie yuït. Ku Thupar suppose bï Thupar bï ya coach. Ë Matut arɛ̈ɛ̈r piny. Matut acïn cï ben nhiaar ka loi ke yic ëbɛ̈n. Matut acïn cï ben nhiaar ka loi ke yic ëbɛ̈n. Matut acïn cï ben nhiaar. Aloi Matut dït acï man tik acï dɔm. Ake rath adït ke Matut dït. Matut dït atɔ̈ man tik. Ya Matut ku jɔl raan cɔl Mawut. Ku na la cäk Maŋuak bɛ̈n ba den, ke ŋa bï yiëk riɛŋ jö? Ye ŋa yiëk cäk Maŋuak ala ba den, kënë Matut dït në ke Mawut. Yuiit kɔc acï ke dɔm bɛ̈ny Adhum Acol, kɔc acï ke dɔm, ke raan acï raan momic, ke cï ke dɔm. Ke raan cɔl Maŋar Mathiaŋ, acï Jaka. Jaka Alony acï momic, Jaka Alony ke cï ke dɔm, bï ke yiëk, bï ke path thïn. Can wun Mathiaŋ acï kɔc aa yuk arëët. Ama raan yith ku bɛ̈ny Mawut ku ye jak acïn tëde kënë, aa kac yen. Ë raan thiäär, raan thiäär piny. Lɔ ke raan thiäär piny. Ë ke Matut dut. Matut dut acïn kë cï bï kan ben nhiaar na. Ë Matut yɔt apuɔɔr. Yeŋa bɔ̈ Awöl dït? Ye la cɔl Luth Makur. Eh? Ya tɔ̈c ŋö? Atɔ̈c ŋö ke Matut dït? Ë mac raan. Raan cɔl Atɔ̈c Ŋɔŋ Deŋ, raan cɔl Atɔ̈c Ŋɔŋ Luth Makur, ë cï yiëk Matut dut. Ajɔk rɔt ayabu. Kɔc acï bï war ya. Ake dɔ̈ɔ̈r abac. Ke dɔ̈ɔ̈r aloi. Apuɔth Nyukun Dau. Eke Nyukun Dau, në ba Amri dït cɔl Nyukun Dau. Riɔ̈ɔ̈t de Luth Makur, ku jɔl raan cɔl Matut dut. Atɔ̈c Ŋɔŋ. Atɔ̈c Ŋɔŋ tɔŋ kɔc cɔl rur ke Juba. Rur ke Juba. Atɔ̈c Ŋɔŋ acï yiëk raan cɔl Matut dut. Atɔ̈c Luth Makur, ku jɔl raan cɔl Matut dut. Alony Matut dït ku jɔl a raan cɔl Atɔ̈c Luth Makur. Atɔ̈c Ŋɔŋ mony cɔk. Ku jɔl raan cɔl Alony Dun Kuan. Alony Dun Kuan ku jɔl raan cɔl Atɔ̈c Ŋɔŋ mony cɔk. Atɔ̈c Ŋɔŋ raan kɔc cɔl rur Juba. Matut dut raan kɔc cɔl kɔc Dun Cuɛɛr. Ë raan kɔc Deŋ Juba ku jɔl kɔc Dun Kërnyaŋ. Në Dun Kërnyaŋ ku jɔl Deŋ Juba ka ye röt yök. Aka lakë kac nɔm Matut dït, Matut dït akë puɔ̈u be miɛt. Matut dït acïn cï kan be nhiaar käŋ yic ëbɛ̈n. Ë raan cï lui win ë bɛ̈ny Marɛɛŋ. Marɛɛŋ Jɔŋ Ɣɔ̈k, kɔc raan cï lui win ë raan cɔl Pandak. Pandak Kuɔl ë raan kɔc cɔl rur Juba. Ë këdë yuiit ë 1-0. Kɔc number 2 ayï röt tïŋ raan cɔl Jaka Wan. Go Jaka Alony, ku jɔl raan cɔl Maŋar Mathiaŋ Rɔm. Kɔc number 3 man raan cɔl Matut dut, ku jɔl raan cɔl Atɔ̈c Ŋɔŋ mony cɔk. Atɔ̈c Ŋɔŋ kɔc raan kɔc cɔl rur Juba. Matut dut raan thöŋ. Rath adït rin. Ke rath adït ke. Matut dït raan, ke raan wiɛt arɛɛm. Matut dït raan wiɛt arɛɛm. Matut dït raan wiɛt arɛɛm. Ë raan cɔl Matut dut. Maturdu win. Ë 1-1. Ë 1-1. Ayök wën ŋɔ̈ŋ, ayin kuɔl lu. Ayin kuɔl lu. Aye raan nɔm, aye raan nɔm dul ye raan cï mathawa. Ka ja cï duc aban kuɔl cï mathawa de ka cï lɔi ka. Dul, diäär wun Maturdït ka. Kë dɔ looi kë thiaak, kë thiaak. Ku kë dɔ cï tap piny, kë cï wën cï thiaak. Ira jir bɔ dire yo. Ike ma wura wa ciar, ike ma wun loi. Ike ma wura wa ciar. Ma wura wa ciar, ma wura wa rep. Ere ya cɔl Many Tɔŋ acï bɛ̈ bï kɔc dut. Ere ya cɔl Col Many Tɔŋ. Ë Col Mayɔm. Maturdït ë bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, ë yuït dɔ̈ɔ̈r, ë yuït ŋuɔm. Ë raan yuït maath, bän maath, ku yuït maath. Abï raan ruaŋ piny ŋuɔm, ku jiɛl ŋuɔm. Ke Maturdït ë cɔl bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r, Maturdït. Eriam ŋic rɔt lul lodi. Aka yïr ba yïr jɛ, yïr jɛ ma yïr jɛ. Riaŋ Awël Deŋ acï bɛ̈ bï. Ake Riaŋ Maŋe, Riaŋ Mamuɔɔr. Yen ka ca bɛ̈ bï ca tɛ̈ny ŋö? Yen ka ca bɛ̈ bï ca wuɔl madiɛ̈. Ë raan cɔl Abudit Amol. Ya Amol. Abudit Maric. Ë raan cɔl Riaŋ Awët ku jɔl raan cɔl Abudit. Ë raan cɔl Abudit ku jɔl raan cɔl Riaŋ Maŋe. Ë rɔt Ariɛŋ Awur jɔt cɔl Abudït Maric. Riäŋ Maŋer yen raan waar. Ku dɔŋ en. Rɔt jɔt Riäŋ Maŋer yït. Awuɔl Madiɛ̈r Thɔn, wïc cɔl ŋa? Cuën Gɛŋ. Jɔl Cuën Gɛŋ. Nyaai kɔc kamera. Ë rɔt jɔl Riäŋ Awuɔl Mamur, jɔl Cuën Gɛŋ. Ë rɔt jɔl cuɛi Cuën Gɛŋ, ku jɔl rɔt jɔt Riäŋ Awuɔl. Riäŋ Awuɔl Mamur jɔl cuɛi Cuën Gɛŋ. Cuën Gɛŋ yïn kë loi kërac kamera nyin wek baai, raan kɔc cɔl röt Juba. Rɛc jur ma gut bac. Awur ma gut bac jara ja Cuën Gɛŋ. Hello, acï rac, bɛ̈ny, wun acï mïth. Yïn kï ca ja tïŋ, ala ŋu cï ban ke yï? Ada ka thïn dut api. Ewa. Ake cut ya cuɔth, ënë cut ya gutden. Ee cuɛi Gɛŋ acï dhuk, jara cï Riäŋ Maŋer acï dhuk. Makur Alony raan cɔl Irandun. Eh? Ye cɔl ŋa? Acum. Acum Ariath. Acum Ariath kuan. Gɛ̈r Acum Ariath cï war acɔl Tonton Dun kuan, brother to Alony Matudi. Tonton Dun kuan. Kɔt, kɔt, kɔt awet. Kɔt awet abol yïn kɔt wa, yïn we yïn bel wara. Wara yïn. Ayuɔ̈t arït anhom, ayuɔ̈t arït anhom. Ayuɔ̈t arït anhom, ayuɔ̈t arït anhom. Akɛc Gɔ̈r. Ë cɔl ŋa? Ë cɔl Thɔn. Thɔn Aciëk. Aga Thɔn Aciëk daŋ kɔc cɔl kɔc Juba. Thɔn Aciëk. Ë cɔl iran ë maŋ. Ë cɔl iran. Thɔn Aciëk jɔl cɔl Makir Ajak. Ë Thɔn Makir Ajak. Thɔn Aciëk arɛ̈ɛ̈r puɔ̈r. Röt cɔl Makir Ajak, cɔl Thɔn Aciëk. Makir Ajak an yï puɔ̈u naŋ arop ëre. Ku Thɔn Aciëk tɛ̈n kɔc cɔl Juba na nhom naakë. Thɔn Aciëk ku jak dït cɔl Makir Ajak. Makir Ajak ku jɔl a raan cɔl Thɔn. Makir Ajak an cï puɔ̈u arop ëre. Makir Ajak ku jɔl raan cɔl Thɔn. Thɔn Aciëk tɛ̈n kɔc cɔl Juba, Thɔn Aciëk acie ja puɔ̈u. Makir Ajak an cï puɔ̈u, cï nhom duut. Wɛ̈t tuŋ Makir Ajak. Wɛ̈t tuŋ na Makir Ajak. Makir Ajak ku jɔl raan cɔl Thɔn Aciëk. Makir Ajak, Thɔn Guai. Makir Ajak ku jɔl Thɔn. Aca kam bï lɔ̈ŋ. Aca kam bï lɔ̈ŋ, ë ka wël ayuɔ̈th. Aba kam ja tïŋ. Kɔc daai. Thɔn Aciëk. Ayɔŋ cï looi. Ë raan tɔ̈ kɔc ye yït wek kɔc daai. Ënë cɔl Makir Ajak ë tɛ̈ɛ̈u ënde. Gonde yiëk Thɔn Aciëk. Aciëk Thɔn Aciëk la lɔ piny. Thɔn Aciëk la lɔ lony piny. Lɔ Makir le lony tueŋ. Ee, ɛn ka ya kam. Ɛn aja guic, ë guic Makir. Yen a guic Makir, Makir ka tɛ̈ɛ̈u. Makir Ajak na 1. Jɔl a raan na 1, ë ya 2-1. Kɔc cɔl kɔc duɔ̈n nɔŋ rou, ku rou Juba aa nɔŋ tök. Yuiit acï ŋɔ̈r wën. Raan rou Juba go raan kan piny. Raan kɔc duɔ̈n nhial. Kën raan cä ma, raan cä Thɔn Aciëk acï Makir Ajak acï guac. Raan tɔ̈u de Makir Ajak acä guɔ piŋ ëbɛ̈n. Akuny Adut ye yï bɛ yïr jam ë dhuur ë thiëkic. Akuny Adut. Acï kɔc Adut bɛ̈ bei. Ë rɔt cɔl Akuny Adut. Akuny Adut na Akuny Nyaai. Ku jɔl a cɔl Rɔm Mathiaŋ. Ë rɔt cɔl Rɔm Deŋ. Ë Rɔm Deŋ Rɔm, ku jɔl Akuny Acäŋ Akuny Nyaai. Ku Rɔm Deŋ Rɔm. Rɔm Deŋ Rɔm ŋan kë bɛ̈ɛ̈r. Ku Akuny Acäŋ Akuny Nyaai kan kë cïk. Akuny acï guac. Ya tu. Ya tu tu. Ya tu tu. Ya tu tu. Zero tu tu. Zero tu tu. Zero tu tu. Akuny Acäŋ Akuny Nyaai. Acï raan cɔl Rɔm Mathiaŋ, acï raan cɔl Rɔm Deŋ Rɔm. Rɔm Deŋ Rɔm. Ku Akuny Acäŋ Akuny Nyaai. Akuny atɔ̈ piny. Ku raan cɔl Rɔm Nhial. Röt jɔl Dut Madït Dut Awäc Gak. Röt jɔl Dut Awäc Gak. Dut Awäc Gak, Awäc Gak ma. Ka Awäc Gak ma. Referee aja bɛ̈ɛ̈i raan, abɛ̈ɛ̈i raan, acï gam. Juëc anɔŋ kɔc juëc kɔn maar atɔ̈ piny den acɔl Tonton abï thoŋ yic. Jɔl acɔl Aköl Diäŋ Makuac. Atɔ̈ piny den acɔl Deŋ Matuŋ Lec ku jɔ Wuol Mayɛndït Ajuɔŋ. Ë Makër Athon nɔŋ kɔc cɔl röt Juba ku jɔ Dut Awäc Gak. Makër Athon nɔŋ kɔc cɔl röt Juba. Ku jɔ Dut Madït Dut Awäc Gak. Dut Awäc Gak an, kë moc yic cï muɔny nhial. Ku jɔ raan cɔl Makër, Makër Athou. Makër Athou nɔŋ thar ë lɔnh Makuac. Dut Awäc Gak nɔŋ thar ë lɔnh. Ke Dut Awäc Gak ë lɔnh dït ë luaŋ Matur. Wek tuŋ Awäc Gak. Wok aa kedhie cï bï wun. Kedhie cï bï wun ɛn lënë mami. Bera kɔŋ. Gabi bindi zereng awut. Makir atɔ̈ medan ku raan cɔl Awai Ajak. Ka ya röt tiek, raan cɔl Dul Awai Gak, ku jal raan cɔl Makir aa kɔ̈ɔ̈c. Raan dhɔ̈r aluɔ̈k. Raan dhɔ̈r aluɔ̈k. Jai, jai. Ayaŋ yï, Kacero ayï lɔŋ, Kacero ayï lɔŋ. Yeah. Kacero, raan tök dum lɔŋ. I mean, Kacero adum lɔŋ. Kacero adum lɔŋ. Yeah. Ya, kɔc piööri. Yeah. Na yaŋ röör. Yen bɛ̈ny. Ni julec. Mawun Deŋ Mabër. Garib rir mu lɔŋ gal thok. Jara jɔl Mawun Athuluɔth Abër en, bɛ̈ny youth lɔŋ kɔc cɔl Bulok. Ë payam Puluk yic. Ku raan ë kɔc. Bɛ̈ny cɔl Puluk. Go wär ë referee. Zona Luŋkul. Zona Luŋkul. Ë rac thɔn aluɔŋ. Thɔn aluɔŋ ë bɛ̈n mɛn ku bï mɛn acie cal ayuur. Ye kuat rac. Yeŋa ca bɛ Wol Madiɛɛr? Ënë cɔl Cabɛŋ Madiɛɛr. Cabɛŋ Madiɛɛr. Ë Cabɛŋ Madiɛɛr, ku jɔl raan cɔl Thɔn Aluɔŋ. Thɔn Aluŋkul. Ku jɔl raan cɔl Cabɛŋ Madiɛɛr. Bɛ̈n Madiɛɛr ɣɔn cïn bandɛ lon ëri. Ku Thɔn Aluɔŋ ë bandɛ lon col. Thɔn Aluŋkul, ku jɔl raan cɔl. Rajal Gany Jong. Riɛk Gäny Jöŋ. Ku jara ye jäl Madiɛɛr. Gäny Jöŋ Gäny. Raan ruc ba cɔl ŋun ya wan. Hä? Raan ruc ba cɔl ŋun ya. Adol. Adol Madiɛɛr. Raan cɔl Madol Madiɛɛr ku jara ye cɔl Gäny Jöŋ. Ë ke Gäny Nyan Aliap ku jara cɔl Madol Madiɛɛr. Wadu Madol Madiɛɛr. Acï duɔl aruɔc thïn, acï gäk duɔl aruɔc thïn. Madol Madiɛɛr jara cɔl Gäny. Ke Gäny Nyan Aliap. Ku ke cɔl Gäny Jöŋ Gäny. Na yo. Ke Gäny Jöŋ jara cɔl Madol Madiɛɛr. Madol Madiɛɛr kan kë cïk raan kɔc cɔɔr Juba na thar kuac. Ku Gäny kan na thar Malai taŋ kɔc dut. Ë wun Deŋ Juba ku ja wun dun cuɛ dut kër nya. Mai wun Maluŋ yïr ë tɔ̈ ke we. Nhialic abï a tɔ̈ ke we. Ku ka cä muɔ̈th bän wek kɔc daai. Rɛ̈ cɔl Makuën Kɔc. Jara cɔl Marɛɛŋ Cɔɔc. Rɛ̈ cɔl Buny Riɛŋ Jil. Yïn ca muɔ̈th rɛ̈ cɔl Council Fee. Riɛŋ Juk miath yïn bɛ̈ny. Rɛ̈ cɔl Gäny ku jara cɔl Madol. Gäny Nyan Aliap ku ja Madol Madiɛɛr. Gäny Nyan Aliap. Ai röt tik. Bɔ̈ abë wïn miäk ka. Akɔl gali. Yak kɔk kɔk bɛ pïïr. Ee, yuic acï kë. Ye raan ë buɔk. Yuic atutu awuɔl du, yuic ke la ca lɔŋ information. Ayuic atutu, ka jɔl atɔŋ kɔc ë yuic. Kɔc ke ke kɔc. Ka yok ënë rɛl ë war abï duɔ̈r rɛɛt. Ë war bï piny bak. Bï but war bar we löny piny. Ba jöŋ ma kur ma lak yïn ca muɔ̈th par cɔl Juba. Yuic atutu. Yuic atutu. Ku wajä kɔc ë yuic mɛ. Ye yïn ë ŋa? Ë raan dɔm. Ke Madol Maluk. Na nyiɛ yïn Madol Maluk. Oh. En cï këdiɛ cï gɔt Mayik. Mayik. Lakin acï lɔ bäk da nyic. Cɔl Mayik, ya. Kë ba lueel ba jal lɛ̈k piny. Ë wä mɛnhdan ë pol ɣöö. Ë wä mɛnhdan. Ë bï rɔk ajok la dɔ̈ɔ̈k. Amënë acie kërac, kor ba ja, ba la tuɔɔc la piny, bïk bɛ̈n ɣöö yic. Bïk bɛ̈n ke ɣöö kɔ̈k apuɔl. Ë wït dɔ̈ɔ̈r. Wït dɔ̈ɔ̈r kënë. Ë wït dɔ̈ɔ̈r. Ka Mathiaŋ, ka Mathiaŋ, ka Mathiaŋ. Aywa. Ke tɛ̈m yït. Ka puɔr cï be yït rɔt tani. Puɔr cï be yït rɔt. Okay, wa ca lec. Yït wala yït dɔ. Ee yen. Atany ŋɔ. Aja wa cï be yït again. The guy which is going to wrestle is somebody called Madeo. Madeo. His wrestling name. Yeah. But his name is called Makiring. Makiring. Jalang. Makiring Jalang. Brother to Mauri. Brother to Mauri. He's confident. He's going to wrestle someone who is going to wrestle with him. Yeah. He's a very tough guy. Okay. So we are very sure that Makiring is going to do something big. Yeah. Yeah. Taban ni ca muɔ̈th, Taban man ca muɔ̈th pan cɔl Juba. Jolly welcome, brother, team manager. Yïn acï lueel ënë raan cɔl team manager, yuic ë tutu. Raan jɔ ma tutu dït acï raan acï nɔ̈k. Ya. Aka kɔc jɔt röt diɛŋ aa cɔl Nuɛɛr, by the way. Yuic ë tutu raan cɔl Taban. You are late, brother. Yuic ë tutu. Both side. All over side tutu. Ku kɔc jɔ dum man aa kɔc yuic. yuk ba luel, yeah. Yeah. So from people called Malol Duk. Yeah. From a place called Malol Duk. But people in Juba. The guy who is going to wrestle is somebody called Makiri. Yeah. Makiri Jalang. But wrestling name is called Madeo. Madeo. Yeah. Yeah, the father of. Yeah? The father of. The father of. The brother Madeo. Okay. Raan cɔl Makiri Jalang. Makiri Madeo. Raan cɔl Makiri. Raan cɔl Maluth. Raan cɔl Marial ɣɛn. Jam adun. Jënë ya yuba ino. Bara acur jɔt. Kua cie yï lu. Acie rac. Idan ŋö ba jɔl alu. Wën ë jɔ nyuc. Lëthë wun ë Matur. Jɔt Riaŋ Maŋeer. Thiana wïc. Ëka du cuɛi man yen wek baai. Ë mac wun wan wun dït atɔ̈ ke wek. Ke loth Mamer, ca loth Mamer ke muɔc cor ŋɔl cak. Thiaŋ, thiaŋ, ënë lëk nhom lɔ. Ë cɔl yïn aduɔ̈n ë mak. Ë? Ku rin ke ŋö? Ë cɔl Dul Cuɛi. Ë Dul Cuɛi. Yïn raan cɔl diä. Bï kë riëëu jɔt raan cɔl Dul Cuɛi. Wɛ̈ɛ̈tu. Raan cɔl Makër, raan cɔl Dul Cuɛi. Makër riëëu. Ë kën athär la Makuac. Ë ka kɔc kek baai käk. Raan cɔl Nyagak, Dul Nyagak. Acï mat. Raan cɔl Dul Cuɛi. Yuir ayï ja ke cɔl 3 ku ja 2. Yuir 3-2. Röör Juba man acï jal naŋ kɔc ke diäk ku kɔc ë Dut anaŋ kɔc ke rou. Yuir 3-2. Let us go, bï can bï kɔc kɔ. Ye bä Röör Juba cök, I think are. Hello, ca dɛ̈p piny. Adɛ̈p piny ruɛ̈ɛ̈r. Ala lɔn cï Magal dɛ̈p piny. Ke kër nyam muc cök. Ke kër nyam muc cök. Jɔ juɛc thuuc. Ke Maŋaar. Aa kɔc cɔl Röör Nyidiɛŋ. Ai Röör Nyidiɛŋ. Wulɔŋ aciëk acur jɔt ku ja Wulɔŋ ku amar ajɔ Mathiäŋ Makër ai, yuden acï thök dɔ̈ɔ̈r. Acï thök peacefully. Kɔc cɔl kɔc Dut cuɛ ku ja kɔc Deŋ Juba. Acï thök peacefully. Këdɔ rɛc. Këdɔ rɛc, wala cï thiaak. Ë thök ke raan raan ni. Raan raan. Ë mac raan. Ajaŋ tïŋ mɛn. Ajaŋ wɛ buɔm. Acïn mɛn. Röör Juba anaŋ 3. Ku ja kɔc Dut cuɛ anaŋ 2. Kek acï thök apath. Acï thök pial guɔ̈p. Yuden acï thök ë dɔ̈ɔ̈r. Acï thök ke cïn ŋun cï ke cïn wët. Then ke yuku nhiaar. Ya Röör Juba ka ye winning. piath. Kɔc ka juɔ̈r ka. Kɔc kɔn de juɔ̈r ka. Ku tu ya. Agudiŋ. Yelë raan. Acï rac bɛ̈ny. Ai, kɔc cɔl Birik acï röt Juba, acï ke yiëk leŋ. Awulo abï thou, ku jana jɔl aköl dɛm akuany Deŋ dït acï ke yiëk leŋ. Gɔc cie yela gɔc cɔl Birik, ku kɔc bï yurë Birik akë röt guɔ yök, wït tënou. Ke kɔc bï yurë Birik akuɔc ke wït tënou. So, aca kan jam ke chairman Mawun Athiluɛth. Chairman of Bulung Youth Association. Jɔl Mawun Athiluɛth aber. Ke bɛ̈ny mïth ke Bulung kɔc ye wït. Kun ke bɛ̈ny shabab. Raan cɔl Musul Ariɔm Mathiaŋ na tɔ̈ bei. Ee Musul ka cï bɛ̈ɛ̈i. Ee Musul Ayaŋ ën acï bɛ̈ɛ̈i. Kënë acï wun toc. Ɣɔn Birik. Kënë wun toc. Ɣɔn Birik ë Kulek. Ka Birik acï röt ba ke gam leŋ. Raan ka cɔl Musul Ayaŋ. Ariɔm Mathiaŋ. En ke Musul. Jam akuma pac. Saruk. Ke Saruk jaŋ ŋem ŋem. Kënë ya gurɛ nai. Gurɛ bë. Ë piɛŋ wan anuan en ke kan. Jaŋ nyalamdi. Dut. Adut Kër Nyaŋ ë cï bɛ lɔ̈ŋ ka. Dun Ajɔŋ Awalic. Dun Ajuɔŋ. Dun Ajɔŋ Awalic. Dut Kër Nyaŋ. Kaka ë röl nyïdiɛ̈. Nyïdiɛ̈ŋ dït. Nyïdiɛ̈ŋ dït. Raan de cɔl Dun Ajɔŋ Awalic. Dut Kër Nyaŋ. Ë man Awalic Ajuɔŋ. Dun Ajuɔŋ acï bɛ̈ɛ̈i bei. Dun Ajuɔŋ. Ë malɔn cï riɛɛr arëët. Dun Ajɔŋ Awalic. Ajuɔŋ. Weri weri no. Akɔl juɔl ya thɔn ya lɔ. Bar. Bar. Ambar taban. Riam. Marial Kuɔric. Raan thiëc riɛɛr arëët malɔu. Kënë ke Marial Kuɔric. Jam ë töŋ riak. Rap dai ke arëët thiëc riɛɛr arëët. Kënë ke Ŋɔŋ Kurɛc, malɔn cï riɛɛr arëët. Raan kɔ̈k acɔk. Wek abï nyïn miɛt ëmɛn. Akɔl Ajol. Akɔl Ajol. Raan cɔl Luɔl ëkën. Ka kɔc cï ruai kalas, acï kɔc bei wic. Acɔŋ kuan. Kënë wun cɔl Ajuɔŋ. Wun cɔl Ajuɔŋ. Ja thil madït. Ayï Agäu. Matöŋ Riäk acï bɛ bei lɔŋ kan. Ayuet. Ayuet. Well, guy, young. Macuk la rok. Macuk ria. Yïr kan adum. Yïr adum kaye. Röth arɔ̈m puɔth. Aröth yïr yɛn arëët. Man riɛɛr ë guɔ̈p yic we pandɛn ë guɔ̈p. Alë we bä bï, ɣöö nun wälënë, anhiaar ë bï bä loth aya. Ai, Makal Makir lueel thïn ayaŋ bï päl ke bɛ̈n ke wun acɔk. Au, riɛɛr ë tɔŋ kudït, wun ë göŋ ë cuic ë. Aywa. Acï dhuk yïn. Acï bɛ lok. Agara kaman. Agara kaman. Oh. Aba ja car. Yïr yan ba ja tïŋ nɔn ribëri. Aba ja tïŋ nɔn ribëri. Kanda bɛ̈ny referee yï tɔ̈ këdï? Raan kɔc cɔk guac. Oh, kɔc cɔk acïn raan guac. Cïn raan kɔc macar guac. Majöŋ Riak raan guac. Majöŋ Riak acïn raan guac. Kënë acïn riak tɔŋ kɔc acɔk. Kënë acïn riak. Kënë kun ba lɔ nyï riɛɛr arëët. Yen Manundit. Yen Manundit. Wun kɔc acɔk. Ku ja kɔc macar. Yuit ayuet yï cï rou. Medan cie lɔ̈ŋ. Aköl ë tök ku jɔ köl ke dem ke yuɛɛt. Acïn riak raan thɔɔr. Acïn riak raan thɔɔr. Acïn raan thɔɔr. Kɔc aa röt piŋ muɔi. Raan Magar acï raan nɔ̈k. Ee 2-0. Wït aya 2-0. Kɔc Macar anɔŋ two. Akɔl jɔl da raan bɛ̈ɛ̈i. Akon lɔ dhuɔ̈k. Aywa. Kën acɔŋ kuan ke mat rin. Wa kï go jam. Acɔŋ kuan ë röt thiëc puɔth arëët ke 2-0. Cɔc röt around, cɔc aliu. Cɔc Nyajuɔŋ aliu. Cɔc Nyajuɔŋ aliu. Yen Matony Kuërec. Ëwundɛnë Aɣɔc Madiŋ, yïn Aɣɔc Makuur. Aywa. Aa thiëc riɛl arëët. Akon. Ajal manu. Jal manu. Abuk ja piŋ nɔm ribëri raan acï cɔɔt. So, Mister Referee. Dhuɔ̈k abï ribëri ya luel ëkën. Bɛ̈ny referee, yï tɔ̈u dï yï thiɔ̈k ën. Yï arac. Yï de dɔm supa. Wa cï raan acï dɔm ë cï. So kɔc ke aa kɔc, lakin aa kɔc galat. Okay, kɔc aa kɔc. Aca piŋ kɔc aa kɔc. Kënë dun ajuɔ̈k. Mana wala Nyajuɔ̈ŋ. Mabruk Bor ya Dut Kërnyaŋ. Kën Dut Kërnyaŋ. Dut Kërnyaŋ ya Mabruk Bor. Kënë corona Mabruk Bor. Rɔn Nyiriɛɛr arëët, lɔŋ Jɔbolo. Ake run Ajuɔŋ. Corona. Corona Maburubol. Corona Maburubol, ku jɔl a Dun Ajuɔŋ. Jaka cït amath. Ŋɔŋ Gurɛc. Ŋɔŋ Gurɛc cï bɛ̈n. Cɔk röör ama, cɔk röör ama döŋ. Kënë Maria. Jandït röör Nyidiɛŋ thɛɛr. Ŋɔŋ Gurɛc. Röör Nyidiɛŋ döŋ kɔc acɔk. Ŋɔŋ Gurɛc. Amɛlɔn bä piŋ run ke rok abäk piŋ. Bana, bana. Kënë aŋui Mataria. Kaka yuɛt. Anɔk jɔl guɔr roma, guɔr, wa bï rac. Bäk medanic. Ŋɔŋ Gurɛc. Yɔŋ ŋui Mataria. Ŋui Matuŋ Bor. Yɛŋdï. Ëmɛn rɔn cie lɔŋ riŋ. Arëët thiëc rɔm, rɔm riɛr, rɔm riɛr tɔ̈. Alɔ, mɛdɛn kɔk kɔ̈k duk kënë. Acɔŋ kuan ke matɛ̈n. Ë raan cie jam Ŋɔŋ Gurɛc. Jɔ nyiŋ rap pɛ̈cdiɛ̈. Wa jam raan wala cie jam. Ë lɔ mïr cie jam, ku ayï bɛ lɔ ke jam keke. Akɔc riɛl arëët abï dhil kɔc. Kɔckë acï kɔc bɛ̈n röt lëu. Kɔc aa kɔc. Kɔc acɔk athök. Kɔc acɔk athök. Nyiŋ ja dhuk ciëën. Corona ma bur bol ya bɛ̈n bei medan yic mɛn. Corona ma bur bol. Ku jɔl a Dun Ajuɔŋ. Dun Ajuɔŋ. Kan dït. Kɛn riberi. Alam Dun Ajuɔŋ. Yellow card. Jɔl a red card. Alam ya tïŋ ke Makec lɔŋ tök, red card lɔŋ tök. Ke thiëp. ku Makec. First one is yellow card and the second one is red card. Yïn ë cɔl dë, yïn ë cɔl dë. Ye Dun Ajuɔŋ. Dun Ajuɔŋ wala mana wala Nyajuɔŋ. Dut Kir Nyaŋ. Ja corona ma bur bur. Corona. Ku ja Dun Ajuɔŋ. Dun Ajuɔŋ. Ku ja corona. Ami lɔ dhil riɛɛr. Malɔn Guar Agodi, Malɔn Guar Agodi. Malɔn Guar Agodi, Malɔn Guar Agodi. Ami lɔ dhil riɛɛr arëët. Ami lɔ dhil riɛɛr. Ai, ai. Alak amath. Awɛ̈tdït. Malɔn Agudi, Malɔn Agudi. Lak amath, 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 amath. Corona ma bur bur. Jɔl a Dun Ajuɔŋ. Lak amath, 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 amath. Dun Ajuɔŋ. Jam abur bur. Malɔn Guar Agudi, Malɔn Guar Agodi. Ami lɔ dhil riɛɛr arëët. Ami lɔ dhil riɛɛr arëët. Abak jaŋ mɛr raan bï jaŋ ŋɔr kenïïm. Dun Ajuɔŋ, jam abur bur. Alɛi lɛi dït, alɛi dït. Amïth lɛi dït. Mïth lɛi dït. Amïth lɛi dït. Amath, amath. Amïth lɛi dït. Kënë mɛnh akɔn, kënë mɛnh mïr ye. Kënë kɔc acal. Cuɛr röt ya. Dun Ajuɔŋ, ja corona ma bur bur. Acï gam yellow card ni wa ke gam. Red card ya döŋ. Ya röt thïk ajɔ kɔc. Ade mïth ajap rɔm awa. Ade mïth ajap rɔm awa. Ade mïth ajap rɔm awa. Aluel amony ŋïn yot. Ajana ke yot. Ade röt thiëëk riɛɛr. An ja riɔ̈ɔ̈c. An ja riɔ̈ɔ̈c. An ja riɔ̈ɔ̈c. Amïth lɛi dït. Kënë mɛnh akɔn, ku kënë mɛnh mïr ye. Ya, ya, ya. Amïth ke lɛi dït. An riɔ̈ɔ̈c tamam. Kënë ke mashakil. Ka gam mashakil. Malɔn Macar Deŋ, wën atur bäny. Wën atur bäny dït. Wën akɔn. Wën ländït. Wën atur bäny. Ja Gudol. Doldït. Kënë yen ka Akutdol. Yen Akutdoldït. Yen awun Roŋ Diɛɛr, yen awun Judi Magɔt. Jɔl a Pidor. Yen awun Judi Magɔt. Jɔl a Pidor Magur. Ata nyin Judi yemin thiɔ̈k. Nyin Judi mɔr pɔrɔ den dhïn ëmɛn. Ata nyin Judi mɔr puɔrë. Ë raan thiin wun Judi mɔr puɔrë. Akutdol. Rɛ̈c riɛɛr arëët. Kënë Malɔl Macär Deŋ. Wën Adurba. Kënë Mai wën Maluŋdït acï bɛ̈n bei. Mai wën Maluŋdït, ja Akutdol. Raan nɔŋ pec kan, rin ka yuɛ̈r ëmɛn. Kënë, ë mïrï thɛɛr Akutdoldït. Ata nyin Judi Magɔt. Nyin Judi Magɔt. Kënë raan wun Deŋ Luc, jɔl a Wal Nyajuɔŋ ku Thɔn Maŋɔl. Madul Maluk. Mai wën Maluŋdït. Akutdol. Akutdoldït. Jɔt, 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 bɛ̈n cuɔt ɛn. Akutdol dhuk. Kënë Mai wën Maluŋdït. Acï bɛ bɛ bɛ. Kënë raan dɛn dhukul. Ee nyin dhukul acuk gam. Many Toc. Ɛn jɔl a Nyaror. Riawa. Lon wala riak ënë apiŋ dït ënë. Kënë lon wala riak. Lon wala riak. Lon wala riak. Ku ja Mai wën Maluŋdït. Mai wën Maluŋdït. Lon la raan guac. Mai wën Maluŋdït acï guac. Lon la raan ya. Akɔl Acol. Akɔl Acol. Akɔl Acol. Kaka jɔp lo. Reŋ acï rɔm arë. Akɔl ke ya leŋ kuɔl. Röth rin liany puɔth riak arëët. Kënë Magɔŋ Gɔŋ ŋic. Chris David wacä ke muɔ̈th. Jɔl Ariäŋ Jur wacä muɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. Ya kɔc daai ëbɛ̈n wacä ke muɔ̈th ëbɛ̈n. Kënë Acuɔth Mariɛɛr. Ku jam agɔŋgɔŋ yic. Chris David Okiŋ yï muɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. Wal William Okiŋ yï muɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. Wacä muɔ̈th wën kɔc daai guɛn Okiŋ. Agɔŋ yic. Agɔŋ yic raan röt nyïïth yen. Acuɔth Mariɛɛr, raan Jɔk Lou, Akiŋ Kuɔl. Agɔŋ yic. Ku ya Acuɔth Mariɛɛr, Akiŋ Kuɔl Acuɔth. Kënë, ë raan Jɔk Lou, ë raan röt nyïïth yen. Ë ka yɔ̈ɔ̈k cök. Wala ni rama wany magɔ, mɔga lama gudol. Ë kɔc cie jam adu wɛ̈t gɔ̈k acï riɛɛr. Ku mɔr buɔɔr riääk adɔk ba nɔŋ riɛɛr. Dït Acuɔth Mariɛɛr kën. Riɛŋ Jur, ya Wal William, wok abï wïïr ëmɛn cï kɔ̈k thök. Acï kɔc kalas. Ɣöl ë riääu wä. Ë raan duɔl piny ë ɣɛc yɔ̈ɔ̈k. Agudol. Mɔ̈th alam Agudol. Alam Agudol. Malon Macar Deŋ. Malon yï riɛɛr arëët Malon kën. Ee Malɔ, ku jɔl Malɔ. Tuny Mariak cï bɛ̈n bei. Tuny Mariak cï bɛ̈n bei Mataria. Wën ë dhuɔ̈k dït ya Mariak acï bɛ̈n bei. Kënë cäŋ agut amer. Lɔ tɛ̈n na. Yuɔr alɔŋ dï. No, no. Hey. Yuɔr an ya be kueer. Jak dhuɔ̈k tɛ̈n. Hey. Up, up. Dia na thon, dia na thon ya, ya, dia. Wara yïr ya. Duɔ̈k ciëën yïr, yïr tïŋ kɔ̈u mɛn. La, la, dɛn. Duɔ̈k dɛn. Wara, wara yïr kɔ̈u. Duɔ̈k dɛn. Yaŋ yï bɛ̈n ëmɛ. Wek, wa wïïr arɛc ëmɛ. Wïïr thök. Yar jɔt. So, Mister River, ya cuk leec arëët. Wek kɔc daai wën wa ca muɔ̈th ɛn Okeŋ. Wïïr ayï thök kalas. Wa cuk ke leec wek kɔc daai. Leŋ jal thïn mɛlëŋ dït arëët, wa ca daai. Mɛn jɔl cï röök ën. Ee, yen apuɔth, wap daai leŋ. Ba da yïr röt Juba ku ja kɔ̈k du, yïn adï ŋeth. Ee, yen. Kɔ̈k du acï röt Juba ke guac. Ku röl nyidiɛ, akɔc ë kɔ̈k acɔk. Akɔc ke jɔp lok, I mean. Kɔ̈k dut, ake guac. Ye kam kam. Ye kam kam. Ma ke ka guic kënë. Oh. Ŋa? No, ako bï la löm. Këna juëc bɔ̈, yïn acäŋ bɔ̈ ŋa? Oh. Kënë ka riam ë jök, ka riam wek ë piŋ nɔn kɔ̈k du. Rɛn kɔ̈k du acïn kɔ̈k en guac kalas. Ënë ŋa kën? Yïn wa bï wac amuɔ̈th. So, yï dɛn kan, ë peace alu promote baai rin. Aye them bï rac, aye them bu ke dɔ̈r kɔc tɔ̈ baai rin. So, wac amuɔ̈th arëët kɔc cï daai. Kën wa, den ë thiar kɔ̈u mɛn, wa dhie wala daai leŋ. So, ënë kan. Yan leŋ atɔ̈ ëköölë? Leŋ atɔ̈ thïn arëët. Wek abï lɔ tën leŋ mɛn, ë? Ala thïn. O, wïït cia kam kam? Wïït thiɔ̈k pathök. Wïït thiɔ̈k pathök, ë? Yen wïït thiɔ̈k pathök, aba jal thïn rɔt River baden. Tɔŋ River ye? Ai, kan nɔŋ commission jɔl loi. Okay. Yeah. Ee raan thiɔ̈k jam thiɔ̈k, ee raan ye cɔl Okiŋ. So, ee yen apath arëët. Wek cuk leec. Jal tït amath wërkï. Këna ɣɔc magak dun madit. En wun diäär tek. Mïrïr bɛ̈n ke wën ne. Kar thiek aba ka yuɛ̈t. Raan guany ni raan dun kɔc. Bɛ̈n wään ka pandan ë röt thiek ne yuɛ̈t. Këna pandan kɔc dun, cɔl dun madit. Bɛ̈n ë ke lɛ̈k wek. Yen. Ku amuɔ̈th ɛn. Aba. Lë wa muɔ̈th ke, wek kɔc daai tën. Ai ke. Ai, William. Këna agut aŋɔ̈r. Awën dït aŋɔ̈r ma diɛt nɔ̈k. Këna ɣɔc ma muɔ̈t dït, ku jam ma tuut dït, ku jal a professor. Thɔn köör. Kɔc acɔŋ kuan, ka cï diɛc tënë. Wïïr acï lɔ thïn, leŋ acï lɔ thïn, I mean. Ku thïn da muɔny. Ku thïn da. Yïn lɔ thueet. Yɛn arït wei yïn da. Wiɛ̈r këda. Wiɛ̈r ram muduŋ. Wiɛ̈r ram muduŋ. So, jɔ dït something like 3 minutes ku liŋ jal thïn. Wiɛ̈r këda. Acu diɛ̈r jal ke. Kam lëth kɔc riɛɛr arëët. Kɔc ka ke yuit thïn. So, leŋ ajal thïn, leŋ ajal thïn. Leŋ jɔl dhil car kɔ. Jɔl leŋ kɔ.